Tuag koj tua tseem tsis tau tuag los? Ub, rog twg xwb? Rog nrob ntag. Rog nrob xwb. Tsis ciaj ciaj. Ces hlawv tag ces koj ntev los txog ces hum ci los. Tshaib plab peb los ua su noj. Tuaj tag no peb tshaib plab na, peb tau los, peb yos los npaum no xwb. Peb xuas neev tuaj thiab tsis qab ntxhiab pes tsawg thiab yog teb chaws txiv txiav peb xuas neev tuaj xwb tag peb tau npaum no na. Tshaib plab peb los ua su noj na. No yog nas ncuav xiav plab. No cia, cov no yog noog na. Tom peb tus noog li no xwb. Liab paj hlawv nas hlawv noog na. Tus los tus ko lug zog tag ces tus ko venv sib tau hov. Xyoo yos li ntxhaj ntxhaj thaj zoo mus yos fab fab tuag li. Zoov, ia, ia ntxoog, ob li. Poob qaib qua, poob tus qaib qus si. Ob tug ob niam txiv rau lawv peb hluas ua ntej ob tug qaib ua heev heev ib ya plaws tsees nkaus teg tus ua ntej tus no tus tsis muaj siab mus tus quaj thiab quaj tus quaj ncig ua tsis luag li ua txawv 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 no yog ya yeej tag kawg li. Tua ntej tua tsis tuag no rau nrob tab tsis tuag ces txawv txawv txawv. Peb tij lus pab rau nteg peb. Yog mus tes mas tam no mas cas qab nab mas nyav nyav ua. Tab txiv yog tib neeg dua. Hab tij li yam teb chaws tsis no tsis ntxhab ntxhab zoo no tsis tuaj tuaj no, thaum mas nkag los twb nkag los mus. Mus nrog tshwm twg ua zom mus ua rau cov liaj nrog rau nrog ua ne. No yuav luag ko no luag no yuav lab qab. Yog tib thaj luj rau no. Tus koj tua cas tua tsis tuag, tus siav tag, siav tag. Ntshe poob liag tus yuav plaub lu lu pem khaub li twb ntshe thaj pum twg. Ho cov ntej nej na. Na, peb tuaj yos nag yos noog na, peb los ci nqaij nag nqaij noog noj su li no na. Nqa cawv laub cawv tsis muaj raj, muaj lub tog kav tsawb ua raj cawv nkaus xwb na. Cov tub hluas no, ho na qab kawg li na. Ntxim qab tshaj plaws. Noj zaub, noj nqaij nag, muaj kua txob, muaj kua txob muaj zaub txhua yam txhua tsav li na. Peb nyob tsev peb noj nqaij twb tsis qab npaum li peb tuaj yos hav zoov peb noj tej zaub hav zoov no na. Qab tshaj. Ntxim qab tshaj plaws. Koj saib, lawv de cov nqaij ib daig ib daig li ntawd xwb twb txaus nqhis thiab. Xav hais tias yog tau noj ntsis tej thaum kuj qab tshaj plaws li thiab na. Lawv tab tom de xwb kuv quab ncauj twb si lawm. Peb lub kua txob nrog na, noj no qab kawg na, noj hav zoov mas noj li no qab kawg. Li no xwb pom tau zoo tshaj plaws li na. Qhov no mas zoo tshaj plaws li na. Lawv noj lawv ntsw ntsev li ntawd noj ntsw kua txob li no ntag. Qab tag li. Tej hav zoov noj qab tiag. Noj nqaij, peb tua nqaij noog no. Nkaus tsis tiag mas ntshe. Tas tooj tsis zoo lub puv nkaus. Peb noj su hav zoov mas qab kawg. Cov no kaus qoov, tab tuaj txog no tej no ua qab tshaj. Qab tiag. Cov no kaus qoov. Muaj pov tseg. Pov hlawv tag. Tsis qab ntxheb ne. Kuv haus tus tooj. Ib tso tau li. Tus tsis tau na. Peb mus tas tus mas tus koj tau tus koj. Tuaj ntawm kuv no tuaj mas. Tuaj xwb mas. Nws tsuag tsuag rau nkaus xwb los peb rau. Txob tas los. Txob tshuav na. Txhob dua mas. Cas muab dua kiag los. Tooj ces tus tus dua nab xwb. Ob peb lub. Nyiam kuj txob, nyiam kuj txob. Ntsw ntsw, ntsw li. Ntsw kawg. Tsis tau tag li. Muaj taub hau os. Tau tib si dej. Peb nyuam qhuav tas tsib lag ntau xwb. Maj tau tas tsib lag. Lub thaum no ib lis tsib mas. Lub thaum no ib lis tsib os. Ib lis tsib tau tas tsib lag. Ib lis txug no. No ces ib lis, no ces ib lis mas. Tab tag kis peb tsib lag. Peb tsis noj tshais cas haus tsis los. Nag hmo ib hnub tsis noj mov lawm. Mej xav tias mej paub tsis noj mov xwb no. Kuv kuj paub tsis noj mov. Nqa tuaj. Koj los nyuam qab tes. Sib tso no. Tus tua kom hais lawm pab tua, mus saib tua txhaj kheev mus. Tuaj, ntawm tsua. Ntawm tsua koj mus saib, ntawm tsua koj mus saib. Koj niam koj mus saib no. Ntawm tsua ntawm lem tua kuv ob tug tsua, niam mus yog mus saib ntawm tsua lawm. Txhaj kheev niam mus tag kis no hais niam tsis tshua kheev tuaj tawv. No mas txhaj kheev tus niam mus, tus niam quaj vwm loj vwm li, qau xia hab quaj vwm loj vwm li. Txhaj kheev hab paub tau txhaj kheev hab. Ntawd neeg cas liam lawm. Tab tom no peb tsaug tshiab tshiab hab tsis mus. Txhaj kheev niam mus ntag. Kuv niam qau xia kuv niam quaj vwm loj vwm li. Ua li cas nej mus twb tso yog lawm ces kuv ntse tsis mus koj tsis mus ib yam tsis mus ib yam. Koj txawm mus koj txawm pom ib pliag no ces lim zi ces nej nyiam nyiam os ces tsis kheev kawm nyab npau taws tsis mus. Mas thaum nej tua ib qeb qus laus qeb qus peb noj, thaum nej mus nraud thaum nej tua ib laus qeb qus peb noj, thaum nej mus nraud qos ces tas li kheev kawm no. Ua cas tab lawm quaj zuj zag. Qhov cas ces lawv yog li ntxab kiag os ne. Ua cas tab lawm quaj tus me nyuam. Tus me nyuam ntsuas los yog? Ntsuas los los mas. Cov nyiaj ne, tab sis leej tsis paub a. 80 triệu mas. 80 triệu ces ib leeg 40 mas. Nyiaj mas fab tsis npaum xwb. Qhov kiag los nyias yuav nyias li lawm. Nyias muaj them hab ne. Mus mas, tus tuaj nyiaj li ntau dua, tus tuaj. Tsis dua. Thaum tsis muaj niam txiv nyob ces cia dua li. Tso mas cia dua luôn. Mình chả tiếc mà mình là nhiều hơn mình không tiếc. Tej hnub koj sim mus khav nkaus khav nkaus thiab tus tsuas. Koj sim mus khav nkaus khav nkaus thiab puas los? Los tsis mas tsis mos, tham mas. Sim peb cov noob nom phaj seb. Sim peb cov noob nom nej tau tus tsuas iau kuv meej. Kuv mas kuv neeg nyaum neeg meem yam koj. Kuv mas kuv tsis, kuv mas kuv. Mus kuv tsis yog mav, mus no xwb, mus no xwb mas ib, rau ua. Haus ko laj yib haus me los. Ib yam tsis tau kuv yees no ne. Ib pas los laus tshua tas hab. Ua ob pas tsis txog hab. Zoo haus cov tas tsis hnov noog quaj li. Dub vog tiag. No no tshav ntuj tuaj nug cuab phej sau tshav ntuj. Peb mas tam tseeb peb noj nqaij nas nqaij noog nruab tsuag mas qab tiag tiag lawm. Cov TV no mas cov nqhis. Tsis muaj nyiaj, muaj nyiaj mas đầu tư, peb ua, peb yus muaj qaib nyem tag peb txiv tias tua qaib puv peb mam coj tua los peb mam coj mus noj. Peb coj mus kuai peb mam li noj hav zoov. Peb sab no ces kawg tus nas ncuav no. Tab ces tus nas ncuav no tus loj. Peb sab no ces kawg tus nas ncuav. Tej no nej los ua hauv tsev peb mus ces mas. Muaj npawg ntawd, tsis yog npawg tus vauv. Kuv yawm yij Tooj tus ntxhais mus yuav yawg tom Theev Khuam ne. Lawv kom kuv mus tod, yawg mas coj kuv mus yos hav zoov no, yawg tuaj nrog kuv nyob los ob hnub. Kuv coj yawg mus noj qaib noog. Txog tim hav noj qaug qaug cawv, noj ib tug los 20 tus noj tas tiav, qaug qaug cawv ib tug tsis lo li mas nkag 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 los tsev. Ces thaum twg yog kuv ua ces kuv mus rau puv ntsis mas rau peb cov rau puv lub rau ib ntav los mas mas. Rau ntawd los. Koj mus no tau mas, koj mus nram qab teb tag ob tsi mas koj mus no tau ces twb mus lo lus los. Mus no tau tuab tsi mus lo lus. Mus tsev đi rồi về mà thỉnh thoảng. Mus tau tas 6 lib xya. Ua ntawd ua si du lug koj mus tau đúng 6 lib xya là đi đến kia 6 lib xya quay về. Hai bình mà. Tau ua cov rẻ mà. Cov có 150 mà. Cov có 150, tes xav mus noj nqaij nas nqaij noog. Txog tau ces cov poj niam mus sib tsham ces ib pliag cov poj niam mus ib pliag poj niam nrog. Cov uas Mes Kas, lawm tom Mes Kas. Hais yaj nkauj. Kwv li hais os. Mus mas xav coj poj niam mus no. Tab poj niam txawm mus los poj niam nyob los, vim ua hauv tsev ne, ua tsev mas kể cả nó ở nó cũng ở được. Mus xav mus mas xav coj poj niam mus saib tsis tau. Mus xis mas. Neeg muaj nyiaj pluas ces ua yam pluas mas. Koj mus txog tom Zab ces tom Zab ntawd tso tom Xeev Khuam ces deb yam li uas ntawm peb mus Xab Las xwb mas. Deb ntsis. Ces hov ntawm Zab Las hov ntawm mus tso tom Xeev Khuam 250 cây. Hov ntawm Las, Zab Las, Zab Las na. Twb tas mus ti nkaus ntawm tsev ntawm mus tawm plaws tom ua tas 6 lib xya no mas. Vim ib zaug. Hais ces koj hais koj, koj tsis hais kuv tsis paub li. Nrov nug ya leb vog tib ntsis ntoo lawm nrau. Ib tug. Hais koj tsis hais ces kuv tsis ntsib xwb las, Ntaus Yoov xwb las, koj hais kuv paub xwb, kuv hais koj tsis paub li. Mej kwv hais hnub no rau lug, tab hais tuaj mej nyob, tus mej nyob. Peb tsis hnov ces peb tsis zoo siab li. Npawg Ntxoov twb tsis hnov los. Tab koj me nyuam lawv paub kawg thaiv ces koj. Meej mas. Tuaj qhov ko li tsis meej os, meej lub xyoo. Video dlub nciab. Tab tom kuaj.